Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonseko. Ntchito imene ndimagwira ine, ndimagwira ntchito ku Chipiku. Tisinthe dziko lino. Anthu alira nthawi yayitali. Tikulankhula pano anthu akuvutika m'Malawi muno, ndipo tikamati anthu akuvutika, tisangoyang'ana kumuzi, tinene ndife amene tili pano masana ano. Ife timanena kuti timafuna anthu azidya katatu pa tsiku. Amene dzulo munadya katatu pa tsiku, imani, imikani manja tione. Ngati munaona bwinobwino, azimayi amavina aja, bwana President, masitepe awo ena amasokonekera. Si china, agona ndi njala. Kuno kuMangochi njala yativuta zedi. Timagonera mango, koma pano mango onse atha. Tibwereze: Mulungu polenga munthu adamulenga munthu kuti azisangalala. Palibe mtsogoleri olo mmodzi ali ndi udindo oyika nkhawa pa munthu mzache. Koposaposa, palibe mtsogoleri kuMalawi kuno ali ndi udindo oyika nkhawa pa mtundu wa Malawi. Tikudziwa tonse mavuto amene analipo okhuza fetereza, koma tinene pano mosakubisirani, bwana President, fetereza wotsika mtengo kuMangochi sanatipindulire ndipo satipindulira. Izi ndikunena chifukwa anthu amene agule fetereza wotsika mtengo ndi anthu ochepa, chifukwa anthu ena amene alandira makupuniwo ngakhale 15,000 yoti akagule thumba limodzi la fetereza sakuyipeza. Iwo ndalamayo akayipeza akuganiza zokagula chigoba 5 kg yachimanga kuti adye ndi ana pakhomo. M'malo mwake mavenda ndi amene akutenga makupuni ndi kukagula fetereza ndi kugulitsa modula. Izi tikupanga lerozi, mibado ya mtsogolo muno idzanena kuti pa 19 March 2020 anthu adasonkhana ku Lilongwe pa Kamuzu Institute for Sports napanga mgwirizano, ndipono ubwino wa masomphenya a tsiku limenelo ndi umene tikuona lero. Imeneyo ili mibado imene ikubwera kutsogolo kuno. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakulikonseko. Ntchito imene ndimagwira ine, ndimagwira ntchito ku Chipiku.